pagpicture o pagtext, kung bako man importante, orog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa, Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos para sa opening hymn kang novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter cling. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Art the loud celestial hymn, angels chorus above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. Novena to Santo Niño. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu in the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may be endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus. Gracious, hear us. Response to the supplication, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. And every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness,
weariness and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. and disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us, and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill in our head and hands, cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritates us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart and word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish, in your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity, so be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred emphasis' sake, hear our prayers and send consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asing kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna ning katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan. Nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kang gabos na tao, na makuan ranga asin kusog kan mga naginguwa, para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman, asin pagantabay. Siring man, ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katuninongan. Amen. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po muna ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po, Lunes, sa ikatulong simana, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Ang satuya pong mga mas intention, siyo po ang mga minasunod. Pasasalamat for the gift of life, dulot ni Raniel Carag. Pasasalamat ni Gina Distora, Joy Sarsa and family, Jocelyn Piquete.
for special intentions to pass the board exam for electrical engineer of Jonel Buenaobra, dulot ni Josephine Buenaobra and family, for complete healing and fast recovery of Nancy Rodriguez, dulot kan Rodriguez family, for personal intention, dulot ni Leo, Caron and family, special intention, dulot ni Derek R. Loria and family. For the eternal repose of the following souls, Maria Cristina, dulot ni Canbitangcor family, Thomas, Evelina, dulot ni Bernadette Sabasa, Marlo, dulot ni Eden Lanoza and children, Adelaida, dulot ni Gina and Camille Daer, Richard, birthday in heaven, dulot ni Odessa Lumaad, Rosie, dulot kan Panganiban family, Biben, dulot kan Saberola and Sales family, Ian, Jesus, Winifrida, dulot ni Michael and Faye Arcos family, Joel, birthday in heaven, dulot ni Juan Abad Abihoro and family, Nilia, dulot kan Chowa family, birthday in heaven of Roger Sr. and all souls, dulot ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucion family, 40 days of Holyo, dulot kan colleagues in Bicol Theater Arts, Stel, dulot ni Christine Lahoy, banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon. Magayagayang magkurahaw, magayagayang magsayang, ipasan ka niya sa pag-umaw, sa pag-umaw. Magayagayang magkurahaw, magayagayang magsayang, sa mga awit ang Diyos ipaglangkaw. Ito pong birthday in heaven, bako ang po tama iyan, dapat para sa kalag, kay pangaloan ng kalag. Di naman nagbe-birthday ang gadana. Sa ngarang ka nama, sinakisin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasa sing katoninongan ni Yesu Cristo kagurang nantaan, pagkamot ka Diyos, sa pakisamarok ang Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Ang atugang ako untan sa mga kasalan, tanganay magkanay o kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Erak banlagod sa toon, Diyos na makakaman, asin baka patawadan sa tao mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakaman, namimibig kami. Magtugot ka na kaming nagbutas kan lumang pagkatao kay baan gabos na ugali kay ni. Mabuhay sa iyang pamumuhay na ang natura kay ni. Dinaramo sa mo. Huli kan mga rangan in Paskwa. Huli kay Jesu Kristo, kagurang naniyamo sa imong aki, kay bawang nabubuhay asin nagahadi
kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos nga kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to an inot na babasahon. Ginuno sa mga gibokan mga apostoles. Si Esteban, panonin grasya asin kapangyarihan. Naggibo ninda kulang mga ngangalasan asin milagro sa banwaan. Alagad nagkapira sa sinagoga na inapod mga libre, mga taga Sirene, taga Alejandria, taga Sicilia asin taga Asia. Nakipagdebate kay Esteban. Huli taday ninda na daog ang kadunongan sa pagtaram na itinaos sa iya kan spirito. Binayaran ninda ang nagkapira na magsabi, na nagungmi siyang naglanghad laban kay Moises asin laban sa Diyos. Pinaribok ninda ang banwaan, ang mga senadores asin mga eskriba. Dinakop ninda si Esteban asin dinara sa sanggunian. Dangan pinaatubang sa mga saksing putik na nagsabi, ang taong ini daing untok na nagtaram laban sa banal na lugar, asin laban sa tugon. Nadungugmi siyang nagsabi na rurumpagon ni Jesus Nazareno ang lugar na ini, asin sasanglian ang mga gawi na ipinamana sa to ni Moises. Nakaturuhok kay Esteban ang mga mata nin gabos na kaayon sa sanggunian. Asin nahiling nindaan sa iyang lalawgon, nagarong sa anghel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang nabubuhay na matanos. Paladan ang nabubuhay na matanos. Magtaraman nin tumang sako ang mga mapangyari. Ang sa imong surugoon padagos na maghurup-hurup, kan sa iyang pagbuot. Ang sa imong mga tugon iyo ang sakong kaugmahan, sinda ang naghuhulit sako. Paladan ang nabubuhay na matanos. Kan ipinahayag ko ang sakong mga gawi, sinimbag mo ako. Tukdoan sako ang sa imong pagbuot. Tawi ako nin pakasabot kan sa imong mga tugon, asin ang mga gibo mong ngangalasan sa kuyang isasaysay. Paladan ang nabubuhay na matanos. Rayuan sako ang dalanin kaputikan, asin itao mo ang biyaya nin sa imong pagkamuot. Ang dalanin katotohan sa kuyang pinili. Ang sa imong mga pagbuot, danay na uya sa atubang ko. Paladan na nabubuhay na matanos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan masunod na aldaw, nabasdan kan mga nagpawalat sa ibong kandagat, namayo na ang sakayan na dating yaon duman, alagad sa Jesus, dahil managsakay, kaiban sa iyang mga disipulos. Ang mga ini naghali na sinda sana. Alagad, ibang mga sakayan hali sa Tiberiades, nagdoong harani sa lugar na pinagkakananinda kan tinapay. Kanang kagurang na nagpasalamat. Nailing man kan mga tao na iduman sa Jesus, ni ang mga disipulos, kaya nagsarakay sa Capernaum sa paghanap kay Jesus. Nakuha siya ninda sa baybayon, kandagat, asin hinapot ninda, Maestro, kasuaring ka kapadigdi, si Jesus nagsimbag,
totoong sinasabi ko sa indo, hinahanap nindo ako, bakong hulita na hiling nindo ang mga milagro, kundi hulita na basog kamo kan tinapay na sa indong kinakan. Day nindo paghanapon ang tinapay na nauubos, kundi ang tinapay na nagdadanay para sa buhay na daing kasagkoran. Tinapay na itatao sa indo kan akin ng tao. Hulita siya ang linahidan ng Diyos Ama. Inapot niya sinda, ano ang dapat ming gibohon? Tanganing mautugmi ang kabutan ng Diyos. Si Jesus nagsimbag, ini ang kabutan ng Diyos na magtubod kamo sa saiyang sinugo. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. maray na hapon, papahayag ang ebanghelyo kan pagbaing ni Jesucristo kay itong pinakakanya sa lantad na 5,000 na tao sa sayang pagtugdas kan sakramento nin Eucharistia na siya mismo ang sayang hawak iyo ang papakakan sa tao. Kaya nga ni ko kita kan sakramento kan banal na Eucharistia. Uli sa pagtugdo kay ni na siya mismo ang buhay na itatao sa kinaban, buhay na daig no rin man mawawara, kung ini akoon na may pagtubod, asin paglaom sa iya, ang kaligtasan nagpupuon digdi na minaako kita kan pagka Diyos ni Kristo, ulita siya pinadara kan Ama. Kung daytay niya akoon, day man na sirbi o day man na importansya, kaulugan ang nasabing pagtubod. Kaya babalikan tayo itong pigsabi ni Jesus, kung gusto nindo o kami o kita, kan buhay na daing kasagkoran, daw ang gigibuhon, ako ng Diyos Ama, asin ang sayang sinugo na iyo si Kristo. Hulita ang Kristo na sayang sinugo, iyo ang magpapamidbid kung si sayang Ama. Na sayang aning ginibo, bago pan sayang misteryo Pascual. Alaga day manangulugan, ako nagbasa na kita kan Ebanghelyo, o itong 5 version kan Ebanghelyo, sinibapang libro kan New Testament, hindi naman nangangulugan na bistado mo na si Kristo. Sabi baga, kung ano ang nabasa mo sa banal na kasuratan, i-apply mo iyan sa imong buhay. Kung nahihiling daw sa imong attitude, sa imong pagtubod, asin pagibo, ng mga bagay, ansiring na pagtubod. If you believe that Jesus is the way, the truth, and the life, ano daw ang buhay mo? Nabubuhay sa katotohanan? Nabubuhay sa katanosan? Otherwise, hinaako ta si Kristo sa sarong pedestal. Kung baga nakakulong lang si Kristo, garo tindahan na may garapon si Kristo nanduan na ituon. Kunwari, iyo to sa katanosan, dalan, buhay, siniba pa. Talaga, dahil man kita na apektuhan. Hinulingan ita na sa garapon, no? Ginarapon ta si Kristo. Binaksta. Alagad ang tunay na pag-ako kay Kristo, iyo na pinapalawag siya sa buhay ta, sa tong pag-isip, sa tong puso, sa aral daw na pagkabuhay. That is the way we follow Jesus. Alagad kung selective following, habota kang sapiring, ako ta sa naso grasya, so happiness, sa mga mararay na bagay. Alagad paano mababalo ang tunay na pagtubod? Kung din nga sabi ni Jesus, siring na ako, nag-ako kang kalis, nin pagtios,
nag-ako kang kabutan kang ama na nagdaras ako sa Paschal Mystery, day man na para sunod ni Kristo na day may imbuelto sa nasabing mga bagay. So, this again the challenge. Ano ba? Tinatanggap mo ba si Jesus? How many percent? 20, 30, 40? O 100%? Para kang nag-order ng milk tea. Ilang sugar ba? 10%? 20%? So, yun pong mga ganon. Pero dahil man dapat apoto ng ganyan kasi hindi naman si Jesus milk tea. Si Jesus ang bilog tang buhay. Kaya dapat pirming 100%. Di pwedeng kompromiso. Pwede na ngayon, okay na ngayon. So, nabubuhay kita sa duwang bagay. May inaalaw na dahil man dapat ialaw, o may inaalaw na gusto, sana. So, nagpipili kita kan gusto tang tubudan, gusto tang gibuhon. But in Jesus, everything should be accepted and followed. Tayo yan ang pagsabuhay kan itinutog doon niya. Dahil taman masasabi, nagtutubod kita, kung ang ibang bagay, dahil taman piga ako. Lalo na sa mga bagay na mahirap isa buhay, mahirap maintindihan. Pero kaya nga ni may krus, kaya nga ni may Espiritu Santo, tayo na mga matabang sa tawong nalilibungan, sa tawong mahirap umunawa. Pero kung dahil may kahirapan, tatalikuran na lang, saan ka naman maduman, tanganing masabi mo, ang iyong napuntahan ay mas magaling o mas attractive para sa imo. It's not a matter of feeling. Religion is not a matter of emotion. It's a matter of what? Doing and believing. Idinudulot niya mo ang narakasin at tinapay na ninanging naganon. Inuhay naman ng kasagaran. Pagpamibig ka mga tugang, tanganin sa ko sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakaman. Ako manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Pagurangnan, umita sa lugod, pasiring sa imo, ang sa mga pamibi, kay bakan mga pagdolot in mga sakripisyo. Tanganin kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento ninda kulang kabanalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo ang dapat matanos sa nakakaligtas. Na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ani orog na mamuraway na iharubay nagayos sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Dahil siya
untok sa pagdolot kan sa diri para sa mo, at angani danay na sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot na sakripisyo, dahil na siya ngunyan magagadan, naginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmaan kang Pasko, nag-uugmang gabos sa bilog na kinaban, pati nga niyan mga langit no na virtudes, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga at langit kasing daga, panokan sa iyong kamarawayan. Hosana sa kaitasan, Padadalan minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kagurang nani, kanagalan banal, barabo ding abos ng kabanalan, kain mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, sa mong kagurangnan, sa Yesu Kristo, siya na sa rugari na po. Buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, simbag pasalamat, binakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bagawa sindani natipan na papaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo, kagurangan, ipinapamagitan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag sa gunang kaya kami na nagurumdom sa iyong pagkagadan sin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa iyong magurangnan, kaya tinapay nin buhay, asing kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramduma kagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilin ng kinaban, tanganing balubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, Sinkanggabos na klero. Siring man, garamdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog ng pinapamiibi sa misang ini, sinanggabos na mga gadan. Tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami. Tanganin kay Ban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, si San Jose, sa iyang esposo. San Judas Tadeo, asin mga banal na apostoles na kay Tupa, asin gabos na santos na kay Tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa asin pamuraway sa imo, siringan huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos gagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
kapuuan kan mga nakakaligtas na tugon sa pinatuod kan Diyos no nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ansa mo katkanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paradigtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangan kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkan ko siya mapatuninong asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan, kan nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Peace. Cordero con Dios na nagpapala, kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero con Dios, kahiraki, kami. Cordero Cantos na nagpaparang Kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero kan Diyos, kahiraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero kan Diyos, kawig-kawigin katuninungan. O yes, Yesu Kristo, ang Cordero ka Diyos, agpaparang ang makasalan kinaban, palalan mga inaapod sa pagpakinabang kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Kina. Kapagnayon kita, kanawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang.
maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Jesus, nakakurang na, ikan sa uyang paglaom, ikan kaganon sa langit kikang, pagkakana kami kakurang na. Mamibi kita. O Diyos na makakamansagod paman na sa pagkabuhay liwat ni Kristo nagandam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, panawan sa mong puso, kan kusog ni nakakaligtas nakakanon no lagi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Padagos na po ang magpangadi kan pag-apostolic journey ni Santo Papa sa Africa. Na ngunyan yaon siya sa estado o bansa kan Angola. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Likan mga pamibi ni San Udas Tadeo, si Maria inaning kaligtasan. Kamo si San Mahal sa buhay, bendisyonan, ang aran kan Ama, sa Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Dulutan na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father.